Sam 81. Ankuangluina la, Asap la. Pathian hon hihhatpa pahtawi in nuam takin la sa unla, Jakob Pathian pahtawi in nuam takin kikou un. Phatna la sa unla, khuangta kaihging ngaihnophuai pekging toh hon tawi un. Kha thak in pengkul mut unla, khalik a i ankuangluina thupi ni in Israel dinga dan thuseh ahi ngala, Jakob Pathian dan ahi. Huai Joseph laka thu theihsakna dinga a seh ahi. Aigupta gam tunga a paikhiak laiin, ka theihlouh pau ka zak laiin, a liangzang thilgik apanin ka lasuan a, loh akipan a khutte khahkhiak in a om hi. Mangbat niin na hon sam a, ka hon humbit a, vanging bukna mun ah ka hon dawng hi. Meribah tuite ah ka hon ze-et ahi. Ka mite aw, ngaikhia unla, ka hon theisak bangin Israel aw, ka thu ngaikhe nuam hile ute aw. Gamdang pathian himhim na lak ua a om ding ahi kei, midang pathian himhim na biak ding uh leng ahi kei hi. Kei Toupa na Pathian uh ka hi a, Aigupta gam akipan hon pikhepa tak. Na kam uh liankat un, ka hihdim ding hi. Himahleh ka miten ka aw a ngaikhe kei ua, Israelten hon deih kei uhi. Huchiin a lungtang uh genhak dan bang zel a om dingin ka khahzanta ahi, amau hoihsak banga a omna ding un. Aw ka miten, ka thu ngaikhia in Israelte lampite ah pai le uh aw. A melmate uh ka hihneu zokin amau galte tungah ka khut ka lik ding hi. Toupa hote a kiangah a kipelut ding uhi. Amau hun bel a om nilouh dinga, nou bel buh hoih penin ka hon vak ding hi. Suangpi a khuaizu in ka hon taisak ding ahi.